Êlâo hĭn, hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul ƀuôn sang drei hlăm klei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist Anak Aê Diê. Snăn hĭn drei mâo klei hriăm dơ̆ng, msĕ si ƀai klei hriăm anei jing klei hriăm ƀuôn jăk Aê Diê ti dlông. Ti anôk ƀuôn jăk ti dlông, hlăm hdruôm hră ñu čih hlăm Mathiơ kdrêč 3, êlan 1, êlan 2, êlan kdrêč 4, êlan 17 mơh snăn. Hlăm hdruôm hră Mathiơ ñu čih, êlan 32, êlan 35, ñu pia dôk boh blŭ ƀuôn jăk ti dlông. Snăn Yuăn pia là cái vương quốc thiên đàng hiện ở đâu, tức là ƀuôn jăk Aê Diê ti anôk ñu, snăn. Snăn hĭn drei srăng hriăm, drei đang đing mư̆, sĭt nik drei mă klei Êđê drei, ñu amâo ênŭm năp ôh, ƀiă ôh, ƀiădah drei hriăm klei djuê phung êlan anei, kâo klei pap jih jang găp djuê êpul ayŏng adei drei kăp đing mư̆, drei nao ƀrư̆ ƀrư̆ klei hriăm anei. Chúng ta cần xác định là rõ vị trí là của thiên đàng. Là bởi vì là chúng ta là đang ở về là thiên đàng, là và mời mọi người tin Giê-xu để được lên thiên đàng. Vậy một là lần nữa chúng ta là cần hỏi là chính mình là thật sự là thiên đàng ở đâu? Snăn drei ti anôk ƀuôn jăk Aê Diê ñu dôk snăn, ti ƀuh hlăm hdruôm hră 1 Kôrantô, kdrêč 3, êlan 16, ƀuôn jăk Aê Diê là dôk hlăm ai tiê drei. Snăn. Anăn tinei ñu mâo klei dôk amâo mdê, snăn drei hriăm. Hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 23, êlan 44 anei, ñu pia dôk thiên đàng nằm dưới là đồng ruộng, snăn. Trong kinh Giăng là một kho báu, là câu 44, là 45 là thiên đàng đang được mô tả là viên ngọc châu. Làm cách nào để ban cho là tôi là có được thiên đàng? Snăn. Theo niềm tin là xưa nay là thiên đàng là ở trên trời. Và chỉ có là khi nào là qua đời là Chúa trở lại là chúng ta là mới được vào đó. Snăn drei mdê jăk Aê Diê, jih jang drei là srăng djiê. Drei djiê dôk ti lăn ala, ƀiădah drei amâo mâo klei doh jăk ôh, leh drei djiê, leh anăn Khua Yang Yêsu Krist ñu srăng hriê, hlei pô đăo ñu drei srăng ƀuh yơh. Tinăn là ƀuôn doh jăk anăn. Ñu srăng mă tŭ hlei pô đăo kơ ñu, ñu mâo klei bi mlih asei mlei. Snăn hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 13 êlan 1, êlan 48 anei, thì hãy mở là một bí mật là thiên đàng ở dưới đất này. Nói là chính xác là chúng ta là có là hai vị trí thiên đàng. Anăn jing ñu mâo dua. Snăn ñu kơ ƀuôn jăk Aê Diê ñu mâo dua. Si ngă klei dua anei, anăn drei čiăng nao dơ̆ng. Thiên đàng là đúng nghĩa là nơi không có bệnh tật, là chết chóc, là đau khổ, là nơi mà Chúa Giê-xu nói với Ni-cô-đem là chưa hề có ai lên thiên đàng, là ngoại trừ là con người là từ thiên đàng là đến trần gian. Giê-xu đang nói là Ngài là từ trời đến. Hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 3 êlan 13, snăn ñu blŭ amâo mâo pô nao kơ ƀuôn jăk Aê Diê ôh. Knŏng Khua Yang Yêsu Krist ñu blŭ leh hlăm kơ Nikôdem. Leh anăn Khua Yang Yêsu Krist yơh pô hriê mơ̆ng dlông trŭn ti lăn ala anei. Ñu yơh pô blŭ snăn. Ñu blŭ hlăm Nikôdem, tơdah mnuih ñu amâo mâo klei bi mlih mrâo, ñu pô anăn ñu amâo dưi ñŭ ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Snăn. Là Chúa Giê-xu nói, Giăng chương 1 là câu 51 là các ngươi là sẽ thấy là của thiên đàng mở ra, là qua đó là chúng ta là thấy có hai thiên đàng. Tal sa là thiên đàng là nơi Chúa Giê-xu đã đến và trở lại. Trở về. Là Bruă Ƀĭng Kna kdrêč 1 êlan 9, êlan 11, là Klei Bi Êdah kdrêč 4, êlan 1, êlan 11, Klei Bi Êdah kdrêč 5, êlan 1, êlan 13, Yôhan kdrêč 14, êlan 1, êlan 6. Đây là thiên đàng là khi Chúa Giê-xu là trở lại là Ngài sẽ đem chúng ta là đi về đó là câu 3, ta sẽ trở lại là đem các ngươi về thiên đàng với ta. Snăn tơdah Khua Yang Yêsu Krist ñu srăng hriê, ñu srăng tal dua, ñu srăng djă ba jih jang phung huĭ mpŭ kơ ñu, phung đăo ñu, leh nao dôk tinăn. Dua, còn thiên đàng mà Giăng Baptist đã giới thiệu là tại sông Jordan về Chúa Giêsu giới thiệu là khi đi dọc biển là Galilê là thiên đàng. Thiên đàng là bản sao là của bản gốc, là giống như là hòm giao ước, là như đền thờ gốc, là bản sao là dưới đất. Drei ƀuh sa ñu pia klei arăng bi hmô. Sa ñu pia dôk phŭn ñu, ñu dôk hlăm mdiê, ƀiădah ti lăn ala anei, sa čô klei ñu blŭ klei bi hmô, brei kơ dôk čiăng drei gưt asăp kơ ñu leh đăo kơ ñu, leh drei srăng nao dôk tinăn. Snăn yơh, ƀuôn jăk Aê Diê, ñu bi hmô msĕ si klei hip klei bi mguôp anăn. Drei amâo ƀuh ñu, ƀiădah drei hmư̆ klei boh blŭ ñu, ñu mâo sĭt dôk ti lăn ala anei. Arăng čih leh. Ƀiădah hĭn phŭn ñu arăng mdăp hĭ. Snăn, chúng ta thường được nghe là ví là Canaan, là Palestine, là bóng, là khác là đen. Là Canaan là của Do Thái, là cái bóng, là chúng ta là mô tả này, là giờ chính là thiên đàng, là thật trên trời. Snăn yơh, ƀuôn jăk Aê Diê ñu dôk hlăm ti dlông. Ƀiădah drei hĭn drei ngă hlăm klei bi mĭn, leh anăn hlăm klei sĭt nik, hlăm Aê Diê drei. Drei srăng dưi ñu anăn, ti nao tinăn. Tóm lại là có hai thiên đàng. Sa, ñu pia một là nơi Chúa Giêsu là đang ở với thiên sứ. Hai là trong lòng những người tin Chúa Giêsu. Snăn msĕ si ară anei hĭn Khua Yang Yêsu Krist ñu dôk ti dlông adiê, mbĭt mbla hŏng Ama ñu hlăm dŭm dĭng buăl. Dua, leh anăn hlăm ai tiê drei, tơdah drei đăo kơ ñu, Khua Yang Yêsu Krist ñu dôk hlăm ai tiê drei. Dua prŏng. Ai là vua là chúa tể của thiên đàng. Snăn, hlei mtao, hlei khua kơ là ƀuôn doh jăk Aê Diê ti dlông, là thiên đàng là dưới đất là trong lòng là người tin Chúa Giêsu. Giêsu là vua, là chủ theo hình bóng là Mathiơ chương 28 là câu 20b. Đây là thiên đàng là thuộc linh. Snăn hlăm dĭl jăk Aê Diê, anăn drei hmư̆ klă leh, tơdah drei mâo klei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, Yêsu Krist yơh jing mtao kơ ƀuôn jăk Aê Diê, ñu jing mtao pô kiă kriê wĭt lăng boh hdĭp nanao lar. Tal dua, msĕ si klei arăng blŭ, klei bi hmô, brei drei đăo kơ Aê Diê hlăm ai tiê drei. Drei srăng ƀuh tinăn. Snăn msĕ si ƀuôn ala mtao Aê Diê drei hlăm ai tiê drei. Drei ngă tui si klei Aê Diê blŭ, tui si klei Aê Diê čiăng. Drei srăng dưi dôk hlăm anăn. Còn thiên đàng là trên trời là Chúa là đồng ngồi là bên hữu là Cha làm chủ. Là Khải Huyền là chương 5 là câu 13. Ngài cũng đang cào thai và xét tấm lòng ai là chân thành là để đưa về thiên đàng là khi Ngài là tái lâm. Hlăm hdruôm hră Y-Yôhan kdrêč 14, êlan 1 truh kơ 3, snăn Khua Yang Yêsu Krist ñu hriê hĭn ñu dôk ti dlông ñu wah lač kơ drei. Snăn ñu yơh msĕ si kăp ksiêm dlăng hlăm ai tiê drei, čiăng drei mâo klei đăo sĭt leh knŏng sĭt drei dưi, Aê Diê ñu tŭ ư leh drei srăng jing anak čô ñu leh jing ƀuôn sang ñu, snăn tlâo. Bản tuyên ngôn của vương quốc thiên đàng là một quốc gia là mới được thành lập. Thì vị vua đầu tiên sẽ đọc bản tuyên ngôn. Snăn tơdah arăng mâo kơ mjing lăn ala čar, arăng srăng mâo klei iêu mthưr. Snăn. Tơdah arăng mâo kơ mjing lăn ala. Snăn hĭn, drei srăng lŏ nao ti hmô klei hriăm anei hlăm čar Amêrik. Trường hợp là nước Hoa Kỳ là được thành lập là Washington lập bản tuyên ngôn là đại lý. Là ngày mùng 4 tháng 7, 1776 là trăn, ñu mâo là phung čar Amêrik, ñu, Washington ñu iêu mthưr là hruê 4 mlan 7 thŭn 1776. Snăn tơdah drei čiăng thâo, drei dlăng ñu pia, drei Yuăn pia Tri thức niềm tin, trang là 85. Snăn klei blŭ anăn là Thượng Đế là cho con người là sinh ra là điều bình đẳng tự do, không ai là có quyền là cắt lấy. Tơdah sa čô mnuih ñu mâo klei hlăm kkiêng mơ̆ng Aê Diê, kbiă mơ̆ng Aê Diê ñu srăng mâo klei êngiê kơ jih jang kơ mnuih dôk ti lăn ala anei. Ƀiădah drei ƀuh ti dôk ti lăn ala anei drei mâo klei êngiê mơh, ơ jih jang phung ayŏng adei mah jiăng, sĭt nik drei amâo mâo klei êngiê ôh. Snăn. Ƀiădah anăn yơh pia lăn ala soh sat anei, Aê Diê ñu srăng bi rai hĕ. Tui si ñu blŭ leh Yôhan, 1 Yôhan kdrêč 3, êlan 5 anăn, êlan 8 anăn. Aê Diê srăng bi rai hĕ klei bruă jhat anăn. Snăn. Jih jang kơ mnuih dôk ti lăn ala anei ñu mâo klei yuôm thưr. Msĕ snăn, msĕ si Yuăn, klin dôk khua ñu, msĕ pia Hồ Chí Minh anăn Việt, ñu pia Việt Nam, đọc bản tuyên ngôn độc lập ngày 2 tháng 9 1945 anăn tại Ba Đình anăn. Snăn. Không có gì quý hơn độc lập tự do ñu lač snăn yơh. Ñu snăn. Snăn msĕ si ñu thâo leh, jih jang lăn ala anei amâo mâo klei êđăp ênang klei jăk ôh, snăn klei ih ñu pô, klei ngă. Ƀiădah ih nô ñu pia knuih arăng leh, arăng amâo mă knuih drei mnuih pô, ƀiădah arăng mă knuih Aê Diê. Jih jang mnuih drei dôk hdĭp čiăng mâo klei êngiê. Amâo mâo pô dưi ktư̆ juă ngă jhat ôh. Ƀiădah phung Yuăn klin anei, Việt Minh anei, phung cộng sản anăn, ñu mgô̆ mkăn drei čiăng tui hluê ñu, čiăng mă plah sua mă djăp mta lăn ala, êa djuh leh anăn ñu ktư̆ juă, tơdah leh.